Mario. Varda, vedi, la prima. Cosa sento, un martello? Fuori 110. Come si chiama il...